ole tun video a chuan thil dang ni lovin interview lampang kan en don ani comments le video comments si sang ka channel bi ka interview lampang request atam hle a chu for in hian he video hian ti kan tum don ani engtin nge interview a ma a kan omang engtin nge a question kan chanang mo at hei anga min pui thei tur omang chi kan thur bing don ani he video hian chuan apoi mo ber pakhat chu greeting an ti hi sa phau chuan an ngai poi mo hle a foi khat in mu na I han nui sanga good morning mo good afternoon and good evening khatiang ang chi kan han in mu chi greeting an ti ni nui sang in khatiang kha biak tur kha poi mo em ani kha vong thakhiya wila chuan self confidence mani in rin tok na mo eng ang po ni ila kan interview ma kan in rin tok angai ni kan in rin tok na kha kan ti lan angai ni kha apoi mo le hle chuan interview na company lo thlir lok hi apoi mo eng ang company nge ani eng college nge eng school nge mo lo thlir lok kha atang kai em a chumi atang chuan I thlir lok atang kha nangma kha question local thei kha isiranga engtin nge ka chanang ti kha ol sam takin I hriat thei pha don ani kha apoi mo le boka chuan yes or no mo zo na min zo a kan hriat chuan chan pop tur hre chuang si lo a han ne kuala a han ti kha ti lo tur ani a hriat chon hriat lo chon hriat mo khatiang kha ani chuan thil poi mo tak chu zo na question an ron siam reng interviewer ina question aron pek reng aron zo reng kha soi kual du alovin a point tak kha chan thiam tum thin turania chumi wang chuan chumi tan chuan company le college mo eng po interview na tura company ilo zirlok atang kai na kha anita ani chuan atoi fel thei ang bera chan thin tur ani chu atlang pui chu lo ni ta sela chuan achung a hianin karon point out a thil chi sang chu ha ilo zir chiang don tiang o ole interview attend an question zo tlang lon tak som karon thlang chuaka chu a answer om turang karon da don ani chung question som te chu I han engtin pot teng o apakat na chuan tell me about yourself. How did you hear about the position? Why are you interested in the position? Why should we hire you? What do you consider your strengths and weaknesses? What are your career goals? Where do you see yourself in 5 years? Why did you leave your last job? Why do you want to work here? Do you have any questions for me? Heng som te hi interviewer tena anzo tlang lon em te chu ani heng ho hi interview I face don ni chuan interview I face ma a ilo in zul thei na question som te chu ani ama sabera chuan interview kan face reng a kan hriat tur poimo chu ama karon soiba ka nangma kha in hral itum don ani mo interviewer laka khan atha thei ang bera I in soya ma se ni na bak dot ang chi han soitel ni lo khan engtin nge I hneang mo khatiang kha apoi mo em ani chuan entin an hei phei khoki chuara phei khoki jor chon I phei khok jor kha engtin nge I soi fiang kha I hriat photangai mo chu tiang chi chon nangma kha in hral dona interviewer laka khan engtin nge in soi fiang engtin nge adu thei tur che khan in sayang phei khok po engtin nge an customer in ang lei thei tur angin engtin nge athat na kha I explain chuang I soi fiang kha tiang chi khan nangma po kha in explain chuaka interview ma khan angai ani chu kan hriat kar tur ani chuan tuna point som karon da chuat te kha amal te in thlur bing na in nei don teang pakhat na chuan tell me about yourself mo nangma kha hanin soi fia te
nang ma kha enge ini min han thrilte ti na ka ni tell me about yourself mo tunge ini hanin soite ti kha interviewer khan alo zo che ni amma sabera chon heta I hriat tur chu kha interviewer in azo na tak che kha ikum za te in chung ko ei zon na te fa eng za nge inei nupui pasal inei to em ti lam kha ani lo ti kan hriat masak apoi mo eng a hriat du tak le azo na tak chu enge kha company tan khan I that na I experience a hriat du tak chu ani chumi awang chuan company interview na tur a khan kha company ilo en lok a ma ka soi kha apoi mo em ani lo zir chian khamo khami mil khan I chang thei don ani chuan hotel restaurant customer service lama alo ni ta ni ti hian I han ti chin don teng o my name is poiti thaini myself later lo ti dai thank you so much for opportunity to talk about myself opportunity ti chu rem chang he chance kan ti mo he hun rem chang ke ma in soi fian hun min pe ka wangi hianin kalome well I have graduated from Shillong University Shillong University trained graduate after that I worked in hotel management for 5 years in Bangalore mo hotel management lama kumnga Bangalore ka thoka and I also enjoy working with customer service mo customer service lama tho hinuam ka ti hle bokani ti restaurant te hotel te khatiang laman tho don chun customer service nuam iti thu te kha isoyanga kha ba ka khan thil dang tam tak soi tur ilane yang mo ma se atoi fel theang perati kha a thaberani chuan atop kharna na idu kha ilo sei zota if you would like to know more about me mo you can ask me tiang chi te hei ba khriat du ilane ni chuan min zot le theang ti nang chi kha ani chuan tell me about yourself ti chu nang ma kha I in enge tunge ini min hanin soite ti nang kha ani me khata khan company ta na I that na ang chi te I experience te mo kha tu na kan sei ang khanin e kumnga chung experience lo nei to te chun I qualification te khatiang te khan isoyanga khatiang tur kha ani chuan heta hian chiang lo lai te alo omani chuan le khamis introduce naka nangma introduce naka a itra po ishia ang amaro chu hei hi chu a guideline ang chawaron siam ani ti kha in ria datan kadua chuan hei hi hetiang ang base hetiang ang deu hian isoi theidon ti na ani chu concept te le lokanga isriat nge tul chu tell me about yourself introduce yourself a khanin thathei to pa iti angai ni khami kha a that chuan kha a main ki ani a poimo ber khami hnuwa chuan interviewer in clear dan tok a thiamang che kha a poimo thataka iti chuan next question a po enge azot deu mai to mai thei che ma se an kha iti thalawa a ti atanga itran chuan a bui thak don chu wang chuan kha a poimo ber ani ti riat a thale ani adot le a chuan interviewer tena anzo tlang lon le mai chu how did you hear about the position mo engtin nge he position he din mun hi he naruak hi mo I hriat ti kha ani ta ni hei hi chu chan dan chi sang om the ni enga tangin nge I hriat internet atang ten nge I thian ten an lo hril chenge nge advertisement I chira tang ten khatiang khachi sang kha chana apek thei ani amaro chu heta te hian a guideline tur angin pahni karon thlang chu kanga internet atangin I hmuwa mo internet atanga ka advertisement an chu kha I hmuwa ti hian isoi du ta isoi thei ta ni I found an advertisement about the job on the internet mo advertisement internet in chu atang khan kan lo hmu ka lo hmuwa iti thei ani chuan a hnuai chuan Engtin khami company khan mitam tak ruin enge I employee na zong tur te khamo khatiang ang an na athok om te khami tam tak khan lo bepo trina ni khatiang bepo tu khan min srila chumi tang chuan he na hi kalo ria ti te kha in ti iti du ta ni ti hian chumi chu kontakin mo kha na kha kalo ria chuan chumi tang chon kalo ria ni teka itidu tani I was contacted by a recruiter who put me in touch with your company
or made me aware of this company โมข้ามีค่าข้าตามินเราบวยปุยตูin company มินเราเมลเชียดตูข้ากะเรา contact ตัวอัตรังคานเฮดินหุ่นเฮ position ให้มินสิลอันนี้เฮนารัวให้มินสิลอันนี้ตีคานอีช่างเลยเทียนี่ก็สวยตัวอังคันข้าข้าจูเองอีหมู่ดานข้าจิรังอีเทียนไปนักศิลป์เจนี่จนอีเทียนไปนักศิลป์เจตีอังโปคันอีสวยเทก็เทียนป้าอัตรังอินกับเสียตีโปคันข้าจูa guideline เจ้าอันนี้ก็ตีข้าอาเจียงตุระง่ายละข้าตียงเราโซงอินกายเล็กดูอันนี้ปนอาเทียเฮอินเตอร์วิวฮีอาบวยข้าก็อาจารย์จุกันน่าจนตุระจิรเตโปคันอาจารย์นั่นจะรังข้าอมเทียนี่อามารอจูก็สวยเล็กก็สวยหนูa guideline อังเจ้าอันนี้กันตีข้าโอเลอาดดเลยชวนอินเตอร์วิวอารีน่าอันโซเลเทอมชุนเตจูเงี้ยตีละสวนระวังจู why are you interested in the position โมเองติงเฮน่าเฮดินมุนฮีอิดูwhy are you interested in the position โมเตอิดูตีนะคะนี่ข้ามี position ข้ามีนาข้าติงอิดูน่าชันค่ะอิสวยค่ะอ่างไอตาอันนี้ข้าตาขานสวยเล่สวยนูข้า company ขานเองนังมาขานิน benefit เองโลกน่ะอันหูเทน่ะตูดข้าอีไงตูร่างน่ะจูมีมิลาอิสวยจูอ่างไอตานี่ที่เฮียนอีหันช่างโดนสินเตียง I'm interested in this job because I can see that in this role my skills could help solve this problem within our company โมเห็นหน้าก็ตุยน่ะจูเห็นหน้าฮิก็ตุยอ่ะชวนกัดเทียมนะกัดเทนะเฮียนินกัดเทนะเนี่ยเฮียนไออินมิลอันนี้กัดติเทนี่ตีฮิกับหมูอันนี้เฮ problem ฮีอิน company เนี่ยนะทัดเหล่านะโม company เชียร์ให้เกี่ยมังกับเราท่อมเทนี่ตีกัดเทียมนะเฮียนอติเทนี่ตีฮิกับหมุดลังอันนี้ตีนะคะอันนี้ I think I'm a good fit for the company and its goals โมเฮมี company ตานเฮียนกัดหัดโตก็ชวนเฮมี company เฮียกัดหัดโตก็กัดตุ่มนักกินเสียละโปให้ฮิกาโกลตานี่โมเองกัดตุ่มมันนี่ตีนะคะอันนี้ชวนข้ามีค่ะ interest นะคะโมข้า position ข้าหน้าอิทโหดูนะคะข้าเตียงทรงคานอิสวยเทียนี่I try อิสยาอิสวยเทียนี่ปนI try ลุตุกกัดเทียนะเฮียนเฮ company บวยนะฮีอาจินเฟลเทียดานเดี๋ยวเลยข้ามี skills อิมันเทียดานข้าอิสวยข้าอภัยโมอันนี้จุดเตียงอ่างinterest น่ะนักกินจนตาเฮียนินโหลเตตามาsalary จุดที่จัดจูออกมาจุดที่มีกระเสียตะวางเราถกกันนี่ที่เวลเตkaจุดสวยจีอันนี้เราอันนี้โมที่ขานอาเจียงตัวร่างยังโอเล interview อันนี้นะอันโซเงี้ยโมให้จุเงี้ยหามามีเขาปกข้างเงี้ยที่ละกันสวยสวยลงข้า interview face จนอันโซเงี้ยโดนเช่ให้เอ็นเลี้ยง why should we hire youเอ็งฟังเงี้ยเฮ company เฮียนินอิกันโถตีรังเจงัดเองกัน hire รังเจเอ็งฟังเงี้ยกัน hire รังเจสวยตัวอังคันนังมาข้าอินสัลอ่างไงนี่โมข้า company อาคารอิทรัดน่าอิสวยยังไงนี่ที่เฮียนินติดชินเตียง I think I have the right personality and skills and I also have experience and motivation โมก็ไงดานาชวนก็อินหูดานาชวนเฮนาเนียนเฮียนโม personality ชัดตักกันเนี่ยอดิกตักอินมิโซนาฮิกันเนี่ยกัดเทียมนะอินอภาคบอกว่าชวน experience กันเนี่ยบอกว่าชวนมีตานะเฮลิมนัดเห็นตู้เฮมี company ตานะมีชัดตักฮิกันนี่ดีนะคะอันนี้ไม่นี่ชวน Engtin นั้นตรงเทียมต่ำเต้นเราดูว่าโม restaurant แต่เราถกเราถกโดน interview ว่าเฮอร์ละแต่โมข้าเตียงคานที่เฮียนินที่โดนเตียงอิทรัดน่าสวยยังไงนี่ชู I can speak 5 different languages and I know how to handle customer very well อีติเท language จิรังตรงจิรังปังกะเทียมาชวน customer หันที่เวลดานให้กะเทียมลุตุกันนี่ที่ข้านังมาค่ะอินสวยโดนนี่ข้า why should we hire you ที่ชาหน้าชวนหันดาเลยตายละอิทรัดนะคะ over สีเราอินโมช่วงเลี้ยมสีเหล่าคานอินฝักข้าง่ายนี่เองข้า company ตานคานอิทรัดนะคะอิสวยง่ายนี่
chu wang chuan soi le soi nu an company te an khatiang kha ilo zir lok atang khan ti khan in buat sai na kha I kalpui thei don ani he chu du tok le photila. What do you consider your strength and weaknesses more? Enge I that na le I that lo na kha an zot nge ani hei interview aten chuan atoi zong in han soi popop to ila ti hian I strength mo I chak na I that na khami company tan khan enge I that na po kha I ngai tu atel angai chu mi mil chuan I chan kha angai thin enge nang ma I that big na mo ti hian in ti tol teng I'm hardworking, eager to learn, and I enjoy working with other peoples, and I love challenges. Ititani katai ma in na thokrim mi tak kania midang tebula na tho nuam timi kaniboka chuan chona han hmachhawn nuam timi kanibokani tinaka ani maini weaknesses kha enge I chak lo na lai kha I soi vele angai ni amaro chu heta hen I hriat tur chu I chak lo na lai I hriat a khanang ma in hria improve itum thu te I soi turani ti hian in dale chin teng I'm very details oriented but I often take on too much at one time mo voi khata thil ti vak enge I ti vak mi ini mo voi khata voi ti thei kha voi khata ti vak du mi ini kha I chak lo na lai te chu ani ta ni kha I han soi theya chuan ka soi to ang khan kha mi kha nangma kha improve itum thu kha I soi the ani I soi angai ni I'm very conscious of my weaknesses and I'm trying to improve myself as much as possible keima hi ka chak lo na lai hi ka in hre chianga hemi ka chak lo na lai thom tur hian improve tur hian ka thei top ka chuang ti na kha ani mai ni ti chuan strength and weakness chu du tok le photang o ole hei en leang interview arina an so tlang lon le em mai chu what are your career goals ti le why do you see yourself in 5 years hi zo na in ang deureng ani chan na mun khata handa tlang taila kumnga nuwa eng angin nge tuna tang kumnga lo thok ta la eng angin nge in muang mo kha company kha ingai tu angai ka ti kha khamita na lok na om thei tur a I chan thiam na kha I chan thiam kha angai ni ti hian in da chin teng I see myself as a successful in 5 years mo kumnga nuwa chon mi lo tling tak ni in ka in muwa chuan and learning new skill that will benefit the company and help me achieve my career goals mo thiam na thil ka zir hian company tan mitrang kai mo hlok na then tu ni in ka in huwa mo kha company tan khan ka tumram hlotin na min hruai thleng tu ani bok don ani kha company tho chuan mo kha tiang khan kha company fak pa in nangma in fak pa thau sia I chan kha angai ani ti khan a chiang tura ngai ango hei hi in en le tiang interview arina an so tlang lon mai pakhat ania why did you leave your last job ngatinge in namasa kha iban ti kha ani kha zo na poimo tak ani engwangin nge iban in manager ten in ti thiam lo nge enge khan hriat du ani achan chu an company I tho khan irin tlak em ti kha an hredu ani heta chan na om thei pakhat toy fel mai chu I'm looking for new opportunities and challenges ti kha ani meya hey anwe ain angreng hey himo I'm looking out for an opportunity that allowed me to work on interesting and challenging project ti kha ain angreng ani hey hi du jok hi mang thei hey hi atoi fel ma tiang hun thale chona thar hi kalo zong reng thin ani ti na kha ani mai ani kha tiang challenge chona I face tu ani khan chuan in growth than idu ani a an company tan khan I thato kani ti kha an ring thiam thei do na ka tho na ma sa chuan in salary a chelu tu ka manager a strict lu tu ka chutiang khatiang ani a ti kha soi angai lo I'm looking for new opportunities and challenges ti kha atok ani tiang anga hun thale chona thar hi kalo zong reng thina tuna hen ka muta heta tho hi ka du ani chu wang chuan kan ha hlui chu ka ban san ti kha ole zona tlang lon le mai chu
Why do you want to work here? Eng wang nge ta hen ilo tho du. Tina ani ti hian in chang tiang I had a dreams of working with a successful and reputed organization and also a good opportunity for start my career and utilize my skills. So I need one chance to work in a company. Mo kalau dream thin chu company lo tling le organization tra a tho hi ani tho thin hi ani ya chu mai ba ka thiam na man na hun tra le ka career na kin zela ta na hun thatak ani boka chu wang chuan in company a tho hi ka du tak zet ani ti na kha ani mai ni anwaya hian I feel my skills are particularly well suited to this position. If I've got this opportunity, I won't let you down. Mo ka ngai dan chuan he position hi abi takin ka thiam na nen hian a in rem ka thiam na man na chi tak mai hi ani in ka ria mo chu wang chuan heta tho hi ka du ani ti na ni if I've got this opportunity I won't let you down ti chu he na hian min la ka thok ani chuan ka tilung hnu lawang cheu tha tak kin ka thokang ti na kha ani khami kha kan bel tel zau ani chu ole a mor kan bok don ta chuan interview a chuan a to bera chuan he hi chu to better question ani thin ani do you have any questions for me atitani mi zo du te in avm keima hian chuti chuan ahma a company ilo zirlok to atang tele enge nangma ni nangman personal thil hetiang ang hen engza nge ka salary ni don ti vel hi zo reng lo tur ani chuan ti hian izot the ni heng hi example kan da teng how many hours should we work in a day ni khada dar ka reng sang e kan tho don tiang chi temo what do you expect from the team members in this position hetiang tuna kalau tho na tura hian enge members atangin in base sei thin ti temo can you talk about company culture or protocol mo company culture khami company I thona tur culture rules and regulation mo anlo duan angchi kha culture protocol anti mai khatiang te kha enge isoi them mo nakina ilu na tur ani awang khan I tho na tur ani awang khan chutiang khatiang chuan lunch pai tur lunch pai lo tur ti te polo ni thei company khan protocol culture khan lo nei thei khangvel kha izot thei ani chu chuan do you have any questions for me tia khan khang te kha example a karon da te chu ani ai tha tak tak kha in shedon zo tur point riang chumi atan chuan loin prepare tur ani ole interview na a heng question som te hi ne so taka ichang ani chuan itan lungai na tur om lo ani chuan soito angin a guideline chi ani kan ti to kha idu lai try iti lai kha idu du ilo thlang chu kanga I interview na tur mil khan ilo adjust kha angai don ani chuan mizo tong ta tel lovin tun tum chu karon chop chu ka a fia tok lo deu ani point min lo hre thiam don nia in lo hlok pui nge ka du sak tak meu cheu ane